Hey guys, this is Kyokyo. Getting back to Demon Slayer. So I'm gonna do episode 1, the movie, and then I think episode 7 or 8. I'll figure it out. But episode 1 first. We're going to meet the Flame Hashira. Yeah, there is that one dude that Muzan has accepted, and we saw him. I think we saw him on the train, on top of the train. Episode 1. Let's go. Do I need... I don't think I need a pen. I think I need a pen. Ow. I miss the music. 親父さん、景気はどうかな。どう見えるね。悪いな。この沿線で切り裂きまっての。Oh, there's a guy で that we just saw got 人手が減っ murdered. ちまったよ。雇い人にも暇を出す始末さ。Oh, wow. この間は汽車の車掌がやられたってよ。それに無限列車っていうのが運行中止になっちまっただろう。今日も少なかったね。毎日言ってるけど暗い時間は危ないから明日のお手伝いはお昼からにしようね。夜は鬼が出るから。異常なし。見て回りましたが変わったところはありませんね。うむ。鬼なんかいないよ。また鬼の話。ダメだよ。頑張ってお弁当を売らなきゃいけないんだから。お母さんはお腹が大きいし、お父さんは食堂の経営うまくいってないって。そんな心配は大人がすればいいの。俺は鬼を探しているもの。鬼を見ていませんか。いきなり京十郎様、担当直入が過ぎます。 Does she know of the ご婦人、何かご Demon 存知か。 Slayers? 鬼？変なこと言って、何ですか？近づかないで。危ない。そんなにブルブルしていたら大切なアンパンを落としてしまうぞ。来ないで。 Oh. うまい。鬼なんか知らない。いるわけないでしょ、そんなの。フック、おやめ。この人はきっと悪い人じゃないよ。ごめんなさい。このところ切り裂き魔事件のせいで神経が張り詰めちゃって。 To be expected. 今しがた耳にしたところによると、あなた方は暗いうちから準備して我々のために弁当を売りに来てくれるのだな。実にありがたい。そのような人々が傷つけられることは決してあってはならない。その、もしよければお弁当を買ってもらえませんか？そうだな。では全部いただこう。 Dude, that guy is me. He loves food. 縁柱。タイの皆に良い土産ができたな。ここからは俺一人で行く。ご苦労だった。では。 I wonder if all Demon Slayers have like their own area that they お弁当買ってくれたのは嬉しいけど。早く帰るよ、フック。どうも嫌な感じがしてきたわ。まるで背筋が凍るよう I な。don't like that. おばあちゃん？ I hope nothing happens to them. Well, fuck, they had so much screen time. I feel like something's gonna happen. But I wonder if all Demon Slayers have like an area that they kind of reside in and take care of, or if they just all travel around. And then that's how they meet up with other Demon Slayers. I know Tanjiro is looking for a specific demon, that's why he's kind of traveling far, but... 誰だ。俺は見ての通りの弁当売りだ。 Nice. 決して怪しいものではない。 Good cover up. いや、しかしこの列車は車庫に入りますので。うむ、了解している。そこに無限列車があると聞いた。それに用がある。
無限列車。それならもう車庫にはありませんよ。そうなのか。今朝方設備の整 To a った well-equipped 整 maintenance 備工場へ facility. 運ばれて行きました。あそこですが。 Okay, ほ I guess we're out. う、無限列車。なるほど。かすかだが鬼がいた気配が残っている。おいあんた、ここは立ち入り禁止だぜ。いや、俺は鉄道管理局から依頼されて弁当を差し入れに来たものだ。へえ。おい弁当だってよ。おい、詰め所で休んでる達坊に一個持ってってやんな。はい親方。 Oh no. 鬼だ。 Katsu, or 鬼 whatever が that いると。 guy's name was. Tatsu. Oh no, he's being eaten. Oh no, held hostage. That's the demon we saw on the train. 達郎、下がっている。親方。野郎、少年を離せ。俺を止められたやつはいねえ。俺が一番。ヘイヘイ。悪いな。このガキを抱えてたら切りにくいよな。一思いにやっちまった方がいいか。Oh lord. How did he get his arms? Not the kid. お先に。 Uh-oh. Let's go! Faster, faster, faster! 全集中の呼吸。 Hell yeah! まったく服は頑固だね。手伝うったら手伝うの。おはようございます。いやあ、今日も早いね。匂う、匂うぜ。お前だな。くせえ弁当の匂いが染みついていやがる。お前に恨みはねえが、あの鬼狩りが全部悪いのさ。Mm. 逃げるんだよ。 Oh. What happened to the grandma? あなたは。くそ。やいババ、さっきはよく。 Already healed. 一体どうやって追いつきやがった。試してみようじゃねえか。俺がこのババアの喉を切り裂くのが先か、お前が俺の首を取るのが先か。 Nice! Unknowing fire. Oh! She's seen him before. I was saying, like, does she know about the Demon Slayers? I love this. Is that his father? Mm! ごめんなさいおばあちゃん。鬼がいるわけないなんて言って。いや、それでいいんだ。鬼を知らず、遭遇もせず、それで天寿を全うできるなら、それが一番だ。
大丈夫ですか？何？今片付いたところだ。ご苦労様でした。それで無限列車は？今夜中に整備を整え、明日から運行再開とのことだ。それは良かった。これで万事解決ですね。それは請求すぎるな。40人以上も食った鬼がこの程度であろうはずがない。では切り裂き魔は我々の目をか乱するための？あるいはそうなのかもな。いずれにせよ無限列車の鬼は別にいる。 So I'm assuming Tanjiro and them guys will be arriving today. Oh, it's already the evening. やあ、弁当屋さん。今朝のことはなんてお礼を言っていいか。これをどうぞ。 Damn. お気をつけて。近くに来たらまた寄ってください。あなた方のことは His father's 父に alive. 必ず伝えます。喜ぶことでしょう。ではお元気で。また会いましょう。 His father's still alive. I wonder where he is and what he's doing. I wonder if it's like Tanjiro's father, he just settled down. Ah, okay, so we're boarding the same train. Okay. Oh, right, because we did see him already on the train and then them guys. Okay. I have it. I remember now. Oy. The hell was that? And this is where we left off. Yeah. All right, we got the setup. We're all on the train. The guy that Muzan has chosen is on there. 無限列車に乗車できたぞ。炭治郎、縁柱に聞きたいことがあるんだろう。会えるといいな。春日井ガラスが煉獄さんについて調べてきてくれたみたいだ。え、本当？他の柱の皆さんが煉獄さんをどう思っているかだって。聞きたい聞きたい。いい人ですね。話が噛み合わない時がありますけれど。あべ、俺より目立つな。でもめっちゃいいやつだ。フクロウみたい。快活な声が心地よい人。かっこいいお兄様。Wow. こんな感じみたいだ。あとは富岡さんは？ I'm sure Tomioka likes him too. 富岡さんは？よく話しかけてくる。I love it. There we go. We got our setup for Mugen train. So we're really hyping up our guy, the Flame Hashira. He seems like a really cheery guy. He loves food. His father was also, I wonder, I'm guessing a lot of these, I would assume a lot of these demon slayers also had people who were demon slayers, either that or they had families taken by demons and decided to become slayers. So it's interesting to see that Tanjiro is not the only one who had a parent who was a demon slayer. So we have the Flame Hashira, and then we also have his father to fall back on for any, like, if he can only give us so much answers to our questions, then we can also go to his father. It's awesome that his father is still alive, so maybe we'll be meeting him again. He looks so cool in the flashback. But yeah, as when the old lady did make that face, I was like, she seems to recognize the demon slayer, so but she did. Well, I guess I'll end it there. So yeah, thank you so much for watching with me. That was episode 1 of Kimetsu no Yaiba. Does that just mean Kimetsu no Yaiba? Does that mean Demon Slayer, or does that mean... Because I haven't seen the translation for it. Whatever. That was episode 1 of Demon Slayer. That was season 2, I'm gonna say. And I can't wait to see you on the next one for Mugen Train the movie.
So thank you so much for watching with me. Don't forget to like and subscribe. I really appreciate it, and I can't wait to see you on the next one. Ciao.